inin piyesan pahinungod, paarahan mga hulos o tangkod magigugma. Lere ko ni Adelbert Katayong Paler. Ang panahon niya nagtikang kilala ka, kalibutan kong nagiba. Anyatan ng palibot haakon nanhipausa, kuning udaw lahiya, nagrayha kira, nanwaray pagudha ak kinabuhi, naghingyap hinkalipay nga hulpos, sugad hain. Iningugma ko para lahi mo sikang yana, waray lain na na mag-aangkon nga naimong gudlan, kakulugan ugma, ininakon gugma. Diri mapara, hasta pagod yana. Tumatungalintak na, umaya ka na, kung mga saad mo'n mawara, natanan haakon. Mapaligdaan ko nga kinabuhi, hanray ka pa, pananglit nung duman mo pa, dini naman la. Nganit akon kasing-kasing, abrido permi kaim o karawat ka, kay ikaw gudla. Ininggugma ko para lahi mo ikang yana, waray lain na na mag-aangkon na naimong gudla, kakulukan nugma, hinilagon gugma. Diri mapara, hasta pagod yana. Ininggugma ko, ininggugma